Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil aliyyil azim. Bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama. Wa huwas sami'ul alim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya hayyu ya qayyum, ya ahad ya samad, ya man lam yattakhidh sahibatan wala walada, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Ittaqullah. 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 Deungon hana ulôn tuan tuwoe keuhormatan, keumuliaan, juga keuagungan keupada seuluruh aneuk bansa, baik nyang na dalam nanggroe atawa di luwa nanggroe. Sangat istimewa nyang na di Palestina. Kemudian, hana panyang ulôn tuan mukadimah malam nyoe. Nyoe seubeunajih ulôn marit phon keupada seuluruh jajaran kaum beureuti gab that. Sibagai kaum peunyelamat, sibagai kaum nyang pingin mengangkat martabat keujayaan masyarakat Islam. Ulôn menghimbau keupada ureuëng nyan seukalian, uroe nyoe geutanyoe ka lheueh taduek pakat, ka lheueh seupakat geutanyoe, terutama nibak ureuëng tuha majelis, ka lheueh geuduek pakat ka geuterapkan keupada geutanyoe bandum seuluruh jajaran geutanyoe, mulai daripada DPP hingga DPD, hingga DPC, DPAC, hingga trok dalam gampông nibak pengurus-pengurus partai gab that. Sama ada yang pernah calon kepada anggota dewan atau tidak. Bandum geutanyoe untuk gubernur sama-sama tadukung Mualem. Sama-sama tadukung Mualem. Dan geutulông bi penyuluhan bagi segenap lapisan masyarakat nyang na di Aceh. Bagi barang siapa nyang geutu'oh baca khutbah, nyang jeuet geubaca khutbah nibak DPD, DPC, tulông geubaca khutbah rata masjid. Sesudah itu, duek deungon tokoh masyarakat, peugah bimbingan, sehingga masyarakat Aceh beugeutem piléh Muzakir Manaf. Karena takalon misi dan visi ureuëng nyan ingin kepada kedamaian dan Islam dalam nanggroe Aceh, maka galak that geutanyoe. Karena masalah tegakkan syariat Islam memang cit cita-cita geutanyoe gab that. Cita-cita geutanyoe gab that. Nyang hana leukang lom dalam jiwa raga geutanyoe. Dan geutanyoe selalu keupingin untuk menyelamatkan bangsa dunia dan akhirat. Bék na jeuet keu dawa-dawi, jak sama-sama tabangun peradaban baru. Karena kadang nyan keuh glah geutanyoe. Nyang penting bék meudawa-meudawa lé, eunteuk barô taduek rapat. Nyang gab that nyoe, peureuté gab that nyoe, meusti beuseulamat dalam nanggroe Aceh Darussalam sebagai barisan sipil dalam perjuangan. Nyoe masalah jih, maka lôn menghimbau kepada seluruh para tokoh peureuté gab that nyang ka lheueh lôn sebut bunoe, mari sama-sama seayun langkah, seimbang bahu, atau duek dong seupakat, sang seuneusab meudoa bak tapeujuang sama-sama Mualem nyoe dan Dick Fad beujeuet keu gubunur Aceh dan beujeuet keu waki gubunur di Aceh. Nyoe masalah. Kemudian meunyoe neutanyong pakon nyan neujak u Lam Pisang, neutanyong nyan ban hati keu hati, neutanyong mangat jeulaih, mangat lôn jaweueb. Tanyoe hana tapeubrok po nyoe, hana tapeubrok po jih. Dan nyoe ka mangat untuk tapeudong perjuangan. Dan cita-cita geutanyoe tanak peudong daulah Allah. Nyang penting tanyoe na cita-cita. Lagée masa memang na ureuëng kheun, pakon hana piôh teuh. Ya, Abi pakon hana piôh teuh. Ingat saboh cerita dalam tafsir. Ya, ban lôn na pernah lôn baca tafsir peue ka tuwoe lôn. Saboh cicém masa jitot Nabi Allah Ibrahim. Cicém ubit, burung pipit, cicém ubit. Kemudian jipe bak saboh kubang, jitanom, jinom droe lam kubang, jipiem ie ngon babah jih. Kemudian jipe manyang-manyang di ateueh lewat keupanasan apui jitot Nabi Ibrahim, jirudah ie nyan. Nyan keuh lagée nyan. Jirudah ie nyan. Sehingga jiprotes lé cicém rayeuk. Peue buet nyang ka peubuet? Peue buet nyang ka peubuet? Pajan leuen apui bie raya? Nyan ka beuet ie hana meusaboh titek, jak peuleueh apui. Jijaweueb lé cicém nyan keu lagée nyan. Seutidak jih geutanyoe kon ureuëng hana teumasok ureuëng treuk Nabi Allah Ibrahim. Beuna berusaha nyan ban bék galak keu jitot Nabi Allah Ibrahim. Nyan ban kiban nyang mungken malon cit lôn teupeue. Ikheun lé cicém haleuen ngon saboh titek ie. Tapi lôn na keumauan. Na keumauan untuk lôn peuleueh apui nyan. Ujong-ujong apui nyan ka lôn. Jadi, sahibul riwayat na geupeugah, kana keupingin that cicém nyan untuk lôn. Meunan jih. Kadang satu oh keupingin that geutanyoe untuk teudong lom keadilan, kemakmuran, keujayaan lam nanggroe Aceh, keumauan that geutanyoe geuteurimong lé Allah. Maka bék tapiôh-piôh. Sabab nyang Allah Taala geuakui geutanyoe sabab sabar geutanyoe. Ulul azmi geuh Nabi Muhammad. Hana geupiôh lam peujuangan. Meunoe, meudeh, meudeh. Hana geupiôh. Kon masalah sabar bak peunyakét. Hana geupiôh bak peujuangan. Jithot, jiteunak, jipoh, jigob. Teutap geumé peujuangan lé Nabi. Nyan ban dah hana beungéh Nabi keupada ureuëng thot. Teuma lawan cit ka iteunak geutanyoe, meuah lah keu lawan. Lawan idhot geutanyoe, lawan iteunak geutanyoe, lawan iprotes geutanyoe. Meuah lah keu lawan. Nyang keujeuet dalam kitab, dalam Quran, "Wala yakhafuna laumata laim." Limong boh syarat. Nah, ban. Bak nyang keupeuet, bék peureumeun dikheun lé gob. Tanyoe jak aju. Nyoe ka tanggap nyan beutôi. Peujuang aju. Nyan ban peujuang. Memang nyoe ka akhé zaman. Beuék that lagée masa Nabi pane, sekurangnya bék roh tanyoe bahagian nibak ureuëng peupadam nur cahaya agama Allah. Nyan ban, man istata'tum tetap tajak. Dan insya Allah, mungkin. Mungkin na peubuet. Nyan ban. Mungkin na geupeucaya teuntang nyan singoh. Mungkin, insya Allah. Nyan ban, asai bék manyang-manyang that. Mungkin. Le ceulah dalam kitab. Le ceulah dalam mazhab Imam Syafi'i. Nah, maka oleh karena nyan, geutanyoe gab that, nah, bék tapiôh-piôh. Nah, man istata'tum. Nah, ban. Memang jih, apabila ureuëng Islam berbicara liki, bicara naratif, nyan hana beungéh lawan. Nyoe bicara ekonomi Islam, nyan ka meulayi. Nyoe bicara politik Islam, nyan cit ikoh aki. Cukup teumakot keupada politik Islam oleh lawan-lawan Islam. Maka macam ban uji coba terhadap ureuëng nyang bék tapeuleumah tajak aju. Peue na geupakat, peue hana geupakat, asai secara umum ka geuanggap geutanyoe bahagian pendukung, tajak aju jih. Nyan ban bék watée hana geupakat, hana tajak, bék meunan, teutap tajak. Ka tuwoe pakat, bék tuwoe bak tajak. Nyan meunan. Karena maklum ureuëng hék. Lagée lôn hék, sakét lom. Nyan ban singoh tuwoe lam pakat. Hana lam pakat, teutap tajak. Meunan. Meunan. Jadi kamoe dan geutanyoe ka tacok sikap deungon sikalon risiko nyoe tadukong Mualem. Nyan ban. Tadukong Mualem. Nyan meunan. Jadi nyoe nyang jeuet lôn peugah. Bék beungéh dan lôn harab bagi ureuëng nyang mantong jiwa peujuangan, baik di luwa, di dalam, ci neusaba lé siat. Neusaba. Bék neupeugét fitnah. Ci neusaba. Malahan ci hana neupeugét fitnah. Saba siat. Nyan ban. Nyan ban. Saba. Dan lagée lôn nyoe hana tujuan nyang brok. Tujuan nyang gét. Saba. Maka geuteken keudamaian kiban tapeugét. Tak tamuprang tapi-tapi, pi lagée-lagée ka kureueng mampu deh lagée mahom cit. Ka geuteken, ka keuh. Sejak lagée na. Kadang Allah Taala ka geubri nyang mangat, beugeupeue tamita lom nyang sakét. Nyan ban. Kana nyang mangat, kana nyang mudah. Peue lom tamita nyang payah. Nyang penting meuheuet, doa, usaha, tawakal, nyan ban, dan ikhlas. Jadi lima macam nyan. Nyan ban. Meuheuet. Ha, kadang-kadang ni beutôi. Dan ureuëng Aceh hana galak lé keu karu-karu. Galak keu aman damai. Ha, ban bukti jih lôn buka saboh peundidikan manyang ilmu peujuangan hana ureuëng jak. Mana jih ureuëng hana galak lé keunan. Nyan ban nyoe tapaksa keuheundak lé geutanyoe, sayang gob. Nyan ban. Nyan ban. Sayang ureuëng yatim. Yatim lé geutanyoe padum droe. Sekalian masyarakat yatim lé kadang-kadang. Meunang uroe nyoe partai nasional. Hana meunang partai lokal. Meunyoe tapeutepat partai lokal, partai nasional, le ureuëng dukung partai nasional, meumakna ureuëng hana galak lé karu-karu. Nyan ban meugab that, peuti gab that. Lagée haba nyan. Hana peundukung nyang maksimal. Walaupun deungon cara apa saja, nyang maksud tanyoe hana peundukung. Nyan ban. Walaupun peue takheun intimidasi, peue takheun ijok péng, peue takheun hom, teuseurah. Nyang maksud meunan. Hana teudukung, hana galak lé. Meunan jeuet ingat. Mai dia tapeujuang cit untuk bèk putus asa. Nah, ban. Meunan jih bèk karu-karu lé, beuaman damai. Nah, ban. Uroe nyoe lagèe nyoe tapeujuang. Jak tatuka-tuka pikeran. Ban, sai bèk tameudawa-meudawa. Ban. Bèk lé tameudawa. Ya. Lôn keudroe ka lôn dukung Muzakir Manaf. Ban. Ka lôn dukung nyan. Nah, maka oleh karena nyan, hai para ureueng peucinta perjuangan, baik di dalam atawa di luwa, tulông bèk karu-karu lé siat. Ban. Bèk karu-karu. Bah Muzakir Manaf nyoe meunang. Ban. Meunan, karena uroe nyoe Irwandi pih ka keunan. Muhammad Azhar pih ka keunan. Ka meusaho. Lôn selaku pimpinan GAM that ka keunan cit. Nyan ban. Ka meusaho. Ha, jadi oleh karena nyan, tulông nyan ban meunahan diri siat, baik nyang di luwa atawa nyang di dalam. Tahan diri. Beuneupatéh lôn, tahan diri. Hana gét geutanyoe tampaki diri keudroe-droe. Watèe ka jeuet ngon mangat, ka tampaki. Nyang takheun hana mungken, nyang lagèe jih peue mungken. Nyan ban. Jadi, muphom tsunami. Tsunami nyoe ata Allah geutegur geutanyoe. Baca kitab, nyang kitab-kitab cara-cara Allah. Nanti bagi Allah juga tu beulham di nanggroe nyoe, nyoe nyang gét. Keudua, bèk, ya Allah, Teungku, bèk neupeulham nanggroe Aceh nyoe deungon sabab maksiet kamoe. Bèk neupeulham nanggroe nyoe, ya Allah, deungon sabab kamoe dawa-dawi dalam nanggroe. Nyoe disebabkan hana peungeurtian kamoe, ya Allah. Bèk neupeudesya kamoe, ya Allah. Kamoe meuteupeue Droen, ya Allah, syadidul iqab. Beusangatan azeub. Hana soe halang di ateueh azeub Droeneuh. Nyan ban, lagèe nyang ka lheueh neubri cuntoh bak nabi-nabi nyang laén. Bèk neubri keupada kamoe bah pih kamoe zalim, meumeudawa-dawa tadi keudroe-droe. Nyoe sabab hana peungeurtian kamoe mantong, ya Allah. Ha, maka lôn lakèe, ya Allah, deungon keureundahan até lôn, neubri peungeurtian keupada ureueng kamoe Aceh. Neubri peungeurtian keupada bansa kamoe. Neubri peungeurtian keupada masyarakat kamoe, ya Allah, nyang na lam nanggroe Aceh Darussalam. Meunan jih. Nyan ban, maka, ha, tulông saba siat. Nyan ban, meunyoe takheun salah, salah mandum. Meunyoe takheun beutôi, beutôi mandum. Ha, tulông saba siat. Nyan ban. Jadi, oleh karena nyan, ingat keu haba droe geuh nyang mulia, Wali Negara Aceh. Watèe lheueh rapat sideh di nanggroe Jepang, nanggroe nyoe ka geupulang bak Allah. Jadi, geuatô keudroe lé Allah. Nyang meunan nyan, nyan hana muphom teuntèe nyang lom. Maka lagèe teujadi tsunami dan lain-lain. Nyang meunan. Ka meunoe cara saba, tawakal. Nyan ban. Meuhan lagèe haba nyan, dan tameudawa-meudawa tanyoe gob tamong aju. Tanyoe baru tameudawa. Nyan ban saba dan tawakal. Nyan ban bèk karu-karu. Jak sama-sama tapeugöt nanggroe. Sehingga beuterciptakan masyarakat Aceh aman, damai, adil, makmur, tambat, dan sentosa, lalu berbahagia. Nyan nyang tujuan. Nah, meunan. Meunyoe ka trok keunan, mapeue lom tanyoe. Jadi meunan nyang jeuet lôn bri nasihat. Mudah-mudahan beujroh, beudhit, dan teuk laén-laén lom. Ka lôn bri bak watée-watée kampanye. Nah, bak nyoe lôn dakwah keupada ureuëng gab that. Dan nyang na gab that di keucamatan duek rapat. Nyang ban, oh, di kabupaten, di DPD. Nyang ban, di DPP meunan cit akan taduek rapat. Menyatukan konsep. DPD meunan cit duek rapat. Hôi ureuëng-ureuëng nyang na lam keucamatan. Duek rapat. Meunan. Jadi, lempar itu. Jadi begitulah. Mudah-mudahan Muzakir Manaf dan Rifat unggul dan menang. Juga mudah-mudahan kita dengan doa bersama beumampu jalankan misi dan visi. Nah, ban beutim musyawarah. Nah, ban beutim duek pakat dalam hai menyelesaikan perkara-perkara nyang meucot-cot di Aceh. Insya Allah. Ngon taduek pakat mandum berhasil. Nyan meunan. Meuhana geupeuwajéb duek pakat lé Allah. Meunyoe kon duek pakat nyan untuk menyelesaikan perkara ureuëng beriman. Teupeu duek pakat nyan. Musyawarah lé, musyawarah. Wa syawirhum fil amri. Wajib, setidaknya wajib kifayah, wajib musyawarah. Ya, dan musyawarah. Kiban tapeugét nanggroe, idawan musyawarah cit, idanyoe dan musyawarah. Ya, meunan. Kiban tapeuna péng lam nanggroe. Kiban ureuëng lam nanggroe bék lé meujudi online. Nyan ban. Bék lé. Kiban ureuëng lam nanggroe bri takot keu Allah. Nyan ban. Sabab nyang paleng penting ittaqullah. Beutakot keu Allah. Geutanyoe bah takot keu Allah, dia hafai Quran. Teuma hafai Quran bék tajih cit. Nyan saboh keubutuhan. Nah, nyan singoh tapeugah lom. Nyan ban. Nyang paleng penting bak geutanyoe udeb, takot keu Allah. Meuheuet beutakot keu Allah. Nyan meuheuet nyan. Nah, meunan. Jadi, nyang hana muphom singoh tapeugah lom meuleubeh panyang. Peue teuma nyang paleng penting dalam penghidupan geutanyoe? Takot keu Allah. Peue teuma phon sehingga item takot keu Allah? Kemauan, kemauan jih. Nyan keuh keunan lajak. Nyan ban kemauan. Jadi, inoe keuh mantong haba ulôn keupada geutanyoe ureuëng peureulée that. Kemudian lôn teruskan bacut untuk Palestina. Nyan ban. Wahai kaum peureulée that, wahai kaum masyarakat muslim nyang na di Aceh, terutama di Indonesia, di Asia Tenggara, dalam dunia pada umumnya, sama-sama kita berjuang untuk Palestina, terutama dengan doa. Dengan doa. Berdoa. Kemauan. Ada cita-cita, ada kemauan hati. Sehingga Palestina ini merdeka. Lalu doa. Kemudian kerjakan. Kemudian tawakal dan ikhlas. Ini masalahnya. Berdoa untuk Palestina. Karena Palestina itu, perjuangan Palestina Perjuangan membedakan hak dengan yang batil. Maka saya selalu menghimbau kepada seluruh masyarakat, terutama di Aceh Darussalam, sama-sama berdoa untuk mencapainya kemenangan di Palestina. Inilah. Nanti kalau meunang malém, talakée nyan teuh, peugah harta seumeujid. Nyang meudoa keu Palestina kan. Dibacut treuk karab maséh. Nyang ban hanya sedikit lagi Palestina ini berhasil. Bék deungoe sagai ureuëng nyang larang meudoa Palestina. Salah. Awaknyan karab talu. Ban. Jadi, inoe sama-sama tameudoa bacut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Azizu ya Hakim, ya Rabbal Mukminin, ya Allah. Menangkanlah perjuangan Palestina, ya Allah. Menangkanlah perjuangan Palestina, ya Allah. Menangkanlah perjuangan orang Palestina. Berikanlah, ya Allah, kemerdekaan bagi masyarakat Palestina. Bihaulika wa quwwatika innaka ala kulli syai'in qadir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma inni as'aluka bi anni asyhadu annaka antallahu la ilaha illa antal ahadus samadul ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la syarika lakal hannanul mannanu badi'us samawati wal ard. Ya dzal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Ya ilahana wa ilaha kulli syai'in ilaha wahidan la ilaha illa anta. Ya arhamar rahimin, ya Allah, terimakanlah doa kami. Ya Allah, ya Allah, irhamil muslimin. Ya Allah, ya Allah, unsuril mujahidin. Ya Allah, ya Allah, ahlikil kafirin. Sallallahu rabbuna ala nuril alamin, Muhammadinil Mustafa, sayyidil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahu bijahin nabi, irhamna ya karim, ya. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bagi barang siapa